Monsieur le Président, ma circonscription de Pontiac a l'immense privilège de comprendre la magnifique rivière Gatineau et une part importante de l'histoire humaine et environnementale de notre pays. Elle mériterait amplement le statut de rivière du patrimoine canadien. Mais Parc Canada, qui s'occupe de ce réseau, croule sous les compressions à répétition des conservateurs. Les conservateurs croient-ils vraiment que c'est en coupant les vivres à Parc Canada qu'ils aideront à développer le tourisme régional et à protéger nos rivières? Mr. Speaker, our government is playing a leadership role when it comes to protecting our environment, and that's why we have invested significantly to clean up, improve water quality, and protect fish in targeted areas like the Great Lakes and Lake Winnipeg. We have also renewed the Great Lakes water quality agreements and our commitments to remediate contaminated sites. The Standing Committee of Environment has concluded its study on water quality on the Great Lakes, and I look forward to seeing the final report. Thank you, Mr. Speaker.